Drodzy, Q&A, questions and answers, pytania, odpowiedzi, Fragen und Antworten. Tak więc jedziemy, po kolei. Daj na samą górę może, co? Nie, od najstarszych. A więc tak. Ja nie widzę. Ja ci będę mówił, będę czytał, spokojnie. Czemu prowadzicie kanał w trzech? Ja udzielę pierwszej wersji, bo jest łatwiej. Jest lepiej wyrobić z regularnością. Wersja Marcina? Ukradliście mi wszystkie wersje. Dalej. Kurwa, co za tragedia. Bo nie w dwóch. Nie, robimy w trzech, bo nie musi, bo wystarczy, że każdy zrobi po filmiku i są trzy, a nie jeden. Masz już na myśli jakąś nową serię? Miały być pytania do nas, nie do mnie. Ale dobra, czy masz na myśli jakąś nową serię? Na razie... I to jest nowa seria. To jest nowa seria, pytania, odpowiedzi. Marcin. Afterfall. To będzie nową serię. Dobra, ale serii mamy na razie w pizdu. Mamy z pojedynczych gier, No dobra, nie przygodne numerki i inne. Chcesz mieć jakąś konsolę? O, to jest bardzo dobre pytanie. Do wszystkich. To więc zacznę ja. Miałem Pegasusa. Dobra, nie. Zacznijmy od tych współczesnych. Miałem Xboxa, miałem go 3 lata, pozbyłem się go na rzecz Playa 1. Kurwa. Playa 3! Przepraszam, Playa 3, którego już też nie mam. Sprzedałem go wczoraj, bo się przeszedł w stan permanentnej średniej jakości użytkowania, tak więc się go pozbyłem. To są konsole, które miałem. Chcę mieć PlayStation 3 znowu. I będę miał prawdopodobnie PlayStation 3 nowe, które wyjdzie w wersji Slim i jeszcze bardziej odchudzoną. Ja miałem Xboxa Arcade bez dysku. Już nie mam. Mam PlayStation Slim 120 GB. Mam PSP. I to wszystko. Ja miałem Xboxa 360 Slim 4 giga, już nie mam. Nie masz? Nie mam. Co się z nim stało? A faktycznie, zapomniałem. Dobra. Jest druga z nocy, ja oglądam sobowtóra Tuska. Proszę spojrzeć na mą twarz, żeby się przyjrzeć. Aha, dobra. Na telewizor. I teraz odpalić sobie zdjęcie pana Tuska. Nie jesteśmy podobni. Dalej! Jakiej słuchasz muzyki? Kurwa, słuchacie. Dobrze, więc zacznę od ciebie. Ja słucham wszystkie muzyki, która mi się podoba. Głównie jest to rock alternatywny z zespołów Muse, Radiohead, Queen, Beatlesi, jak obecnie. Ja słucham polskiego popu. Beata Kozidrak, Sylwia Grzeszczak, Wodecki. Nie, żartuję oczywiście. Czego ja słucham? Beatlesów. Ogólnie rocka. Czasem też Rocka Alone 2K. Tak. Nie słucham. Wielu nie słucham. Miłość słucha dobrej muzyki. Słucham Ani Rusowicz czasem. O! Ania Rusowicz. Marcin. Mój Big Beat. No ja słucham takich zespołów też jak Muse i Radiohead. Bo Marcin jest indoktrynowany przeze mnie. Właśnie, Lepiej tak niż słuchać gówna. właśnie. Dziękuję. Skąd pomysł na kanał? O! To jest trudne pytanie. Pomysł na kanał wyszedł od ciebie, o ile się nie mylę. No tak. Było to dawno. Było temu. to przed powstaniem kanału. Idea sama powstała jeszcze kilka miesięcy. Oj, to tak więc... jeszcze na początku roku w sumie to Gdzieś powstało. w lutym, styczeń, luty, coś takiego. No, zamierzaliśmy go otworzyć w maju, wyszło, że otworzyliśmy go w czerwcu, a zaczęliśmy nagrywać w lipcu, tak, więc jest to przeciągłe, ale no właśnie, skąd się wziął? Wziął się pod wpływem, myślę, takich ludzi jak Rojo, Rock, Bok. ich głównie myślę, kiedy zaczęliśmy oglądać, padł nam pomysł robienia I kanału. tego, JJ Pokera. Tak, JJ Poker nie żyje, świeć panie. Jak żyć? O, ja tutaj może zacznę. Jak chcesz. Może i po swojemu. Swoim rytmem, w rytmie natury. W zgodzie z naturą i w zgodzie z... Fapej, rób co chcesz. Nie chcę w pie. Wolna Polska. Nie o takie Polskę walczyliśmy. Czy myśmy nie walczyli? Polska dla Polaków.
Ja nie czułem. Marcin? Zajebiście. Dziękujemy. Czy twoje filmy nie zaszkodzą mojemu umysłowi? O. Zaszkodzą. Ja osobiście stwierdzam, że zaszkodzą i nie oglądajcie tych filmów. Ja ich nie oglądam. Marcin? Nie zaszkodzą niektórych. Jest stosunek 2:1, nie słuchać. Czy kiedykolwiek się czesałeś? Ale tu jeszcze było. A, dobrze. Jak to robisz, że twoje filmy są jednocześnie idiotyczne i w swój własny sposób zajebiste? A to już niestety wynika z tego, że każdy z nas posiada unikalny pierwiastek zajebistości i jak wielkich idiotów byśmy z siebie nie robili, nadal zachowujemy To coś. to coś, że my po prostu nie możemy nie być zajebiści. To już tak jest, to już... A czemu są idiotyczne? Nie wiadomo. A kto ci kurwa powiedział, że one są idiotyczne? Tak tam są jednocześnie idiotyczne. No ale kto jemu powiedział? Kto tobie? Ty! Marudik! 9 godzin temu komentarz, zobaczysz, ja cię kiedyś znajdę. I wtedy mi powiesz, że moje filmy są idiotyczne nasze. Taki jesteś mądry, zup lepszy. Kurwa. Ale nie premierz jak żyć. Nie żyj! Czy kiedykolwiek się czesałeś? Ja czesałem się, kiedy uczęszczałem do wczesnych klas szkoły podstawowej i skończyłem. Ja się czesałem. Do mnie też jest? To jest do każdego. A! Ja chciałem powiedzieć, że jak mi się zrobią kołtuny, to rozczesuję. Ja się czesałem jakiś temu, jak miałem fryzurę taką mędrzewską. Miłosz miał długie włosy, wyglądał trochę jak Paul McCartney. O, i John nie. Lennon jednocześnie. Ja też zresztą taki kiedyś miałem, ale nie mam, nie tego będę miał. Ale Marcin nie miał. Marcin? Ja nie miałem. Śmiesznie by wyglądał. Głupio. Taki trochę Harley zagubiony. Czy zażywałeś kiedyś środki psychoaktywne odurzające? Tak ogólnie. Zależy, czy to są środki odurzające. Nie, ja nie, nigdy. Nie. Ja nawet też herbaty nie słodzę. Ja słodzę herbatę i piję. Dobra jest zielona. Marcin? Ja też I nie miętowa. I z tego. Z fiołka. To jest dobra herbata. Grasz na gitarze elektrycznej, dodasz w końcu Chyba jakiś też. filmik, którym gra na gitarze, może do każdego. Ja Ja nie nie gram na gram. gitarze elektrycznej, bo nie mam gitary elektrycznej. Jakbym miał, to bym grał. Czy dodasz jakiś filmik wkrótce? Możliwe! Czemu nie? Może to da Marcin, jeśli się nauczy grać na gitarze. Ja mam gitarę, ale na niej nie gram. Ale grałeś kiedyś. Grałem. Dobrze. Dlaczego we dwóch nagrywacie na jednym kanale, a nie robicie sobie osobnie? Odpowiedź jest prosta, bo jest nas trzech. Odpowiedź była wcześniej. Właśnie. Czy bywacie czasem w Katowicach? Tak, wczoraj. Tak, byliśmy w Katowicach wczoraj i w Katowicach bywamy stosunkowo często, gdyż Katowice są stosunkowo blisko. Stosunkowo macie tam Silesię. Blisko, 50 minut tramwajem. 40. No, zaraz... 46. Dobra. Czego słuchasz? Już chyba było takie Szumu pytanie. wody. To koniec! Czyżby jeszcze były jakieś pytania? Jestem 491 widz. Jestem fajny. Jak się nazywa? I 3530 EE. Może jesteś, nie wiem. Nie znam cię. Nie jesteś fajny. Robimy coś... Kończymy! Kończymy pierwszego Q&A. Zobaczymy się w następnym filmiku, nie Q&A. Następny Q&A na widzów ile? 750. 750, tak więc kumulujcie pytania. Bania. Będzie jeszcze zapowiedziane. Będzie. Tak dożyjemy. W filmiku, żebyście zadawali po nim pytania. Tak więc. Czuwaj.